manja hithi adung het kedo men rong phar arong kacheleng adolong langpon rai 1986 aning kana hutsi labang swa dolong kimponlo halabang swa hutsing hason constituency MSC Ronjit Tiso kedo ahutsi kimpon pen nonpuan sitame lapuson si dolu bon sitame dolong kahino parpik ajok bangso adolong langpon rai lupusi haladak arat atum pen nangche thandun kedamtang MSC election ahut sitame Omor Singh Tiso sitame labang swa dolong RCC bridge kimrang pon po pusi chechak ponlo MSC election ta par etlo non MP election sitame partanglo bomta men rong phar arada khan lapen rong ni rong thom arat akisung man kedo Omor Singh Tisoki nangchini ni lapen loke charlie klim somar atum sitame kedam kebang kasik sak thedung anpinlo labangso adolong kasilang ponjia phan loring thipi BJP amayalong Assam CM Himanto Biswa Sharma sitame pangdak ponlo voipit sitame kachelengdam kawe ajok nonbarla apor labangso adolong langpon railo lasiputhot kasilang ponjia phan manja men rong phar arada tumpen choningri la dolong kahinu mate yola aprang amodisu ri election hut skidam ta MSC election hut dolong nang semar bi pu dolong abang no anta ruk elon anta kasemar bang da bang be tengga MSC candidate mata nang chilang le nasi ko sama pulo ja ho rasa dolong nang pi ke ai ding pi lo ho ranjit iso kai MSC so dolong pi ha 19 kono 86 wam yom yasi la so dolong pi nge da nang dolong ru thurai lo jo rong sa nang ke chala ji bang ke sung lo tengga rasa bhason ke dak rong jale ke ni kali rong loring thi pi meeting pi long da hadak lelam ninje Himanto Biswa Sharma masih ninje lo boleh rong pharong delong nang kikim dak pen cheng pon lo ha pi dayor tuwe nang puna bi po ansi ni tu mana si chak nasi no anta la sa delong ke thangna ta avidalu nang lang batai chelon du cheklam photrok aprang nanglang namia men lang election aprang maso mia men ko so ne bang thi del nang ke ju sa delong ru thorai lu itu mute la sorong pen kisung te la munite thilok seta itu ke chepon thai da bilen te ho rong bang potharan pen sikek matik lo a thri dak te bok hesi dolo ta lang pleng pun itu ke par thai da bilo hithi ko la da dam lo manja buyar pen ke te bok ke itu kilometer hini belo antani tu hanang pai che ka te no ya la ne kisung lo to non la so dolong ru brailo nai tum pilo pui ponon ke itu mangke non pinipin amala so dolong bana nang bunai pisirak nang pubesin itu rong so wen ken itu ngechoneng ri lo itu ke rong khar song arat ke eksak piklo penjon no ta la so dolong chiling thai ka chiling avisi nong e jo to war tang rang fusu selo nang ke kasik sak ke itu rong arat ke sik sak ni si nang pinipin apen na rong the arat ko an ne so rong ko an dolong nang ke nang kim bek nang pubesi choneng lo aprang la ron ne kulo produce sinar do ke election aprang hoke tene repairing free ke dam gonai non te la Omor Singh Kisor ke na repairing nai pi gali lo a dim ta bang bi masini tun ta jo churi tholo CM sar phanta churi lo na itu contingency revenue em lo Omor Singh Kisor maran itu churi par Dehori Model Hospital along Doctors Kabinet ajok Rongbong Ghat Inglong Phokes e head branch lapen Rongbong Ghat area public atum pen chelang pet pen Dr. Nangjipu ke hangpon Vosigni phai CR ni lakhang kora thok dwar bagori MSC constituency angkang Dehori Model Hospital along Doctors Kabinet ajok Rongbong Ghat Inglong Phokes e head branch lapen Rongbong Ghat area public chelang pet pen Doctors Nangjipu kadiman pon Labang swalong kache tongdun lake Rongbong Ghat Inglong Phokes e President Robinson Rongpi Secretary Ronjit Hanse Rongbong Ghat Citizenship Leaders pen kaprek political leadership public atum penang anche tongdun lasi rong rup lapen EC area pulote Mesen Hospital ki dowek nangji lapen hospital dochot sita chokche ladak Mesen a doctor dowek nangji bontame non ke ladak Dehori Model Hospital along ke Mesen doctor dowek nangji apodlo ladak Dehori Model Hospital along ke bang inko isose arong si se chilang ponlo sitami non ke Doctors Kabinet ajok si Rongbong Ghat area atum ke kisung chetong nanglo Bukaghat Golaghat Jorhat si keso kache ponang nang lasi ajahak atum ke kiduk det arat pinak lasi KSA lapen public chelang pet pen local MSc an parta education iam Richard Tokbi medical EM Surja Rongphar Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang atuma phan ladak Dehori Model Hospital along Mesen a doctors nang toibek nang jipusi kachuning report
heram kia bitung tu phana kiro pipor piglo pini nilitum nang chu pha teng pen nang tum ke bang po recipe nang litum han ki pha lam thibang la hanlo nilitum ladak daihuri model hospital labangso model hospital kilong lagi nitum penang ana rada tum ka chhok sikidu pending arong piglo la puson mesen hospital nilitum phan sarkar ben stame nang ki pipo na po stame non por bang ke kunitum na son si kisung chetong thunang koklo athe nilitum ladak mo Jatijan emergency ke so pusita me ni tum non mat se ke chilang je phan our sai kadure theta na son sido lasi nilitum phan mesen doctor mate permanent doctor nilitum phan prabjin pen ladak dehri model hospital long nang ke point ji phan si nilitum Karbi Anglong autonomous council mate team Karbi Anglong atum phan stame chuning rilo lapen ke medical em surjorong par ke hai phan stame true media pen nilitum chuning rilo lapen apart me local MSc okay hai Richard tok bi fans tamin in tum labang so herang ke mai pen chuning report piglo athe ke dam tang por hut bang ke ni tum jurlo punon ni tum se ke chelang athe doctor doka joine ni tum ningi thi pen si kai ke samedo tamin non bang ke ni tum phan dona doctor da ladak pen nang pon piru gopot ni tum bang ke prap jin pen labang so hospital along doctor nang ke point da prang ji phan si ni tum rat hoi pen chuning rilo athe labang so hospital ke do lake ni tum nilip to barbaguri lai si mesen adim along sido la sinitum se ke chelang atum stame nilip hawar ke do tum stame la bangso hospital long sina chelang no la pen ke la pu do barbaguri la pen ke ka prek adim pen bustame la dam mesen hospital do ko pot sinitum se ke chelang bangke nilitum ke dam tang bangke matha joklo da son sido la pen ke ka ko ka chunung rithu alam the bang la lo nilitum aphan la dak ambulance hum bangke nilitum aphan prop jin pen la bangso ambulance tame nang pipo nang ji la pen ke doctors tame permanent doctor bangke ni tuma phan nang pipo nang ji pusi council along higher authority atuma phan la pen team Karbi Anglong atuma phan ni tum rat hoi pen chuning ripadi krim lo West Karbi Anglong District Congress Committee lapen flood affected visit committee atum chelang pet pen langkang lum adim kahumridam. Nijang Karbi Anglong arlo West Karbi Anglong District Congress Committee lapen flood affected visit committee atum chelang si langkang lum adim along an adim humridam lapen labang so along kachetong dun kongchun bang IC flood affected visit committee chairman Sotro Singh Teron flood affected visit committee secretary Hemari Kro member flood affected visit committee Agustin Inghi Ajit Dera Rongkhang Block Congress Committee president lapen Ari Sanghua tumpen chelang si along langkang lum adim kahumridam pajutpon kahumridam adim lake Kopili constituency Bithung constituency Rongkhang constituency lapen Duar Amla constituency along an humridam lu dongkamu kampen promes terang Karbi Anglong news opini nilitum pini West Karbi Anglong District Congress Committee hinpen nilitum bangkre sia committee do jela homosti along nilitum la langke the diheko nilitum la rong asoratum kisung labang so nilitum pini duaramla lapen kupli homosti lapen bithung rengkhama lapen dak rong khang sta nilitum pini nanglang teglong lo la si rong asor penang kisung teglong lo non la dasi dami teglong lo je nilitum labang ke min towar lo athema dak satgang bozar lapen dak Don Bosco te bokhe lasi labang so akisung abang ke rong asortum penang mane aning kan pen sita me thegnam long bom lo sita me non puta laso kisung pajogon ela laso to war sabak lang ke thienta bonwang ti laso sikai ta theglong sita me sarkar atum mate la non chari bom sarkar atum alang litum kachi chak ateng klutang te alang litum development claim piglo pulo sita me lapuson asap so bera lang jong si la pon to war kahinu jepon klutang te alang tum laso protection bang ke alang litum claim nangji pusinil tum bang ke dabilo lasi la biheko non la towar la pen ke rong asutum non la jitun langkang lumpen kisung hal haso kisung bangke non kapajok duni plutang te non a power ke la ke non chari bom apa sarkar helo la se hala so chari bom sarkar tum phan nilitum a hoi pen kachuningri la pen ke alang litum phan nilitum hin pen kadabi gala helo je prabjin pen alang litum mate rong asora kisung bang kerap ponda prime phan nilitum hin pen chuningri lo
First Federation Cup National Master Game kachepate along Karbi Anglong pen tanong mi kiwan. Kedamtang aruni phain kora hini pen inkora pli an ni thoma Farman Hyderabad along kepadupon Pan India Master Game Federation pen kepater pi kechengsi Federation Cup National Master along Karbi Anglong pen tami bang phuatun chepate dun si abang phutin tami gold, silver, bronze medal chepalong dun rep. Lason si dilay ahawar pen tami bang hiniatum chepate dun lolake rumila terang pilapen suchen lekthi rumila terang pi ka chepate dun ason lake 1500 meter race 800 meter race 400 meter race la along tami gold medal chepalong ponlo suchen lekthi ka chepate dun ason lake long jump along third angdeng 3000 meter walking race along third angdeng chepalong ponlo Athletic Rumila terang pilapen suchen lekhiatum penang an ahabar along master game along chepate dun bomlo lapen nong esitami penang an chepalong dunlo an parta Rumila terang pia bangke sports anathua phamsi kamatha thip ajok pini non an alangli ong dung gold medal lapen certificate vanlo lasopen langdamlo pulote alangli ke sarkar lapen Karbi Anglong Autonomous Council penta akirap ke longbek nangji atheng binonglo News Desk Report Karbi Anglong News